Интернеккэ икки көрүҥ киһи баар. Биирэ билэр интернеккэ хайыы киирэрин, иккиһэ билбэт интернеккэ хайыы киирбитин. Ити хаастаах эмэһэлэрин көрдөрөр дьоҥҥо интэриэһиргиир. Эһи хайда дьоҥҥутуй да? Туох туһалаах итиннэ информация баарый? Күн аайы добровольно туһата суох информациянан төбөҕүн тохтоло суох сыса, барытын мээнэ-мээнэ. Бля, өс баара дии, скажи мне, кто твой друг, я скажу тебе, кто ты диэн. Ити билигин маннык скажи мне, какой контент ты потребляешь, я скажу тебе, кто ты диэн. Бэйэтигэр быһаарсыбыт киһини быһаарар сүрдээх боростуой. Кини Инстаграмҥа подписката аҕыйах, Ватсабыгар группата эмиэ оннук. Онтон интернеккэ хайыы киирбитин билбэт киһи подписката сүүстэн тахса буолар, мессенджердэригэр эмиэ полный группа олорор буолар. Эн бу икки киһиттэ ханнык киисээн? Төһө бириэмэ барыгын эн телефоҥ уопсайынан? Көрүҥ эрэ наһаа өс хоһоон бар. Люди высокомерны, потому что они не представляют из себя ничего, но хотели бы иметь большего значения диэн. Ага. Аны өйгүн санааҕын сааланыаххын наада буолан туран маннык аҕыйах ахсааннаах омук киһитэ. Өйүнэн санаанан иирэн буолнай киһи төрөөбүт дойдутуттан көһөн бардылар билигин. Буолнай киһи төрөөбүт тылын харыстаабат буолла. Буолнай киһи наадыйбат төрөөбүт дойдутун сайдарыгар кыттыыны ыларын бары бэринээн баран бэлэмэ кэтэһэ олорор. Буолбуттарын кэтиир куһаан даҕаны. Уох кинилэргэ наада эмэһэ уонна холууту суох эйгэ. Маны барытын биллээт өйдөнүн. Өйгүтэ санааҕытын сааланын, солуута суоххутун аччатын.